Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lanjut, dengan kerendahan hati kami mohon bantu dukung channel kita ini dengan cara like dan subscribe, agar kami tetap bisa memberikan konten-konten yang bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Yang ambo hormati pengurus masjid, para niniak mamak, para ulama, bapak-bapak dan ibu-ibu, jemaah sholat Isya dan Tarwih yang dirahmati Allah. Kita awali tausiah ini dengan sama-sama berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa kasih sayang yang diberikan oleh Allah kepada kita. Sudahlah kita mampu menahan haus dan lapar dari pagi, dari terbit fajar sampai terbenam matahari, lalu Allah izinkan kita untuk hadir di masjid ini dalam rangka melakukan pengabdian dan ibadah kita, meraih derajat takwa di bulan Ramadan ini. Alhamdulillah, sudah lebih kurang 2 tahun manusia-manusia munafik mempermainkan kita untuk berbagai macam cara jangan dekat dengan masjid. Tahun ini kita diberikan kebebasan datang ke masjid tanpa masker, datang ke masjid tidak lagi ada yang akan membubarkan, insya Allah. Tapi kita juga sedang diancam untuk menghadapi Idul Fitri tanpa ada pilih, wajib booster. Nah, tapi kita syukuri nikmat Allah, kita hari ini bisa bersama-sama duduk di dalam masjid dengan tenang, dengan baik. Mudah-mudahan Allah akan memberikan perlindungan dan pertolongan untuk kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Di samping itu, mari kita sama-sama berdoa dan berselawat buat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tausiah kita pada malam hari ini, Allah mengingatkan dalam surat Asy-Syams, Bismillahirrahmanirrahim, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha. Sadaqallahul azim. Ambo kebiasaan, apak-apak dan ibu-ibu, di ma jo mangaji, tamasuak ko di kampuang awak kini ko. Sebelum mangaji, sebelum manyampaikan tausiah, dimohon banyak-banyak maaf dari bapak-bapak dan ibu-ibu. Kok seandai ko beko caro bacaramah dianggap ambo kurang beretika, ambo kurang apo, bagi ambo awal-awal minta maaf kapado apak-apak jo ibu-ibu. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, apo nan disampaikan dek Allah ka awak, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Aku ilhamkan ke dalam dada kalian. Apo nan diilhamkan dek Allah? Duo sifat yang berlawanan arah, yang tidak pernah sayang menyayangi, yang tidak bertemu keduanya, yang tidak pernah untuk mewujudkan kebaikan. Nan partamo, fujuroha. Ternyata setiap diri ko ado memiliki sifat buruk, apak-apak. Bu, sifat a? Sifat buruk. Jadi, kalau ado di zaman kini ko, awak caliak, baa dek parangai dek buruak? Karena Allah mengilhamkan kepada jiwa manusia sifat buruk itu, fujuroha. A dek calako jo karajo, a dek maniayo urang jo karajo, padonyo presiden ko pi maniayo urang jo karajo. Karena di dalam diri presiden itu sama dengan diri kita, ada sifat buruk. Nan ciek lai, sifat elok. Wa taqwaha, sifat-sifat baik. Ndeh, yo sanang bana awak mancaliaknyo, santun bana nyo, rendah hati bana nyo, panyabar inyo, tawaduk inyo. Kenapa dia demikian? Karena nan kuek di dalam dirinyo tu adalah sifat takwa, sifat takwa. Bapak dan Ibu. Jadi, orang berbuat jahat, orang berbuat zalim, ndak tagantuang jo pangkek, jo jabatan doh, Pak. Tagantuang jo jiwahnyo. Yang melakukan kejahatan itu jiwahnyo yang mendorongnya. Nah. Maka Allah mendatangkan bulan Ramadan ko indak untuak manahan haus dari terbit fajar sampai terbenam matoari sajo. Indak untuak rukuk jo sujud limo kali samalam, lalu pai sambayang tarawih ka masjid. Ndak itu sajo, Pak. Di balik awak manahan haus, di balik kita melakukan rukuk dan sujud, bersedekah, berwakaf, baca Al-Quran dan lain-lainnya, Allah ingin kita ini membersihkan hati di bulan Ramadan. Bu, baju kalau bakumuah, lai talok jo mamakai? Lai talok jo mamakai? Ndak. Apak-apak, paliang kuek talok dek awak mamakai calana ko dari pagi sampai sorenyo, Pak. Tu lah busuak, lah masam. Ah, beko, tuka. Baitu awak manjago. Sementara kita untuak manjago jiwa awak, untuak selalu bersih, awak ndak namuah. Acok lupo. Mako Al-Quran katakan, "Fi qulubihim maradun." Ado panyakik di dalam jiwa manusia. Nan partamo, panyakik nan payah diubek di dalam diri manusia ko sombong, Pak. Ha, ko ndak ado ubeknyo doh, Pak. Ya. Nan sombong tu artinyo awak di ateh. Nan hebat awak. Nan harus didanga kecek-kecek awak. Nan batua tunjuak awak. Alai. Nan benar utak awak. Sado di awak. Ado di awak kiro-kiro model tu, Bu? Di awak ndak, dalam masajik ko ndak, di Manado nan banyak. Dalam masajik ko ndak ado urang nan sombong nampak ambo doh, bakilek-bakilek wajah awak sadoalah. Nah, kalau sudah ada biji sombong di dalam jiwa awak, ha, makonyo akan tumbuah dia, Pak. Akan tumbuh dia. Dia akan berkembang menjadi manusia yang angku dan Ado lai. Mako diingekkan dek Allah, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jangan kamu hidup, jangan kamu berjalan di muka bumi dalam keadaan sombong. Dalam keadaan jadi presiden apo nan ka disombongkan, Pak? Bu, a nan ka disombongkan jadi presiden? Dimintak tambah ndak saperiode lai, alun tontu bisa. Ha? Jadi presiden 5 tahun, Jadi wakil presiden 5 tahun. Jadi menteri 5 tahun. Jadi hamba Allah? Jadi hamba Allah? Nah. Seumur hidup jadi hamba Allah. Ya dak? Nah, maka Allah melarang kepada siapapun, mau presiden, mau wakil presiden, mau pengusaha, mau siapa kita, mau ilmuwan kita, mau apapun pangkat dunia, tidak boleh kita menjadi orang yang... Nah. "Qad aflaha man zakkaha," kata Allah, "beruntunglah manusia yang selalu mau membersihkan hati." Makonyo, Bapak, jasad Fir'aun sampai hari kiamat diabadikan oleh Allah. Jasad Fir'aun sampai hari kiamat diabadikan oleh Allah, agar kita menjadikan pelajaran bahwa manusia yang tersombong di dunia ini adalah Fir'aun. Cubo yang dek, Pak. Apo dek diabadikan dek Allah? Bukan sekedar bangganyo presiden. "Wahai manusia, saya raja kalian, saya presiden kalian." Ndak itu kesombongan Fir'aun dah. Tapi kesombongan Fir'aun, "Eh, rakyatku, saya adalah Tuhan kalian." Allah, Fir'aun adalah manusia raja kesombongan. Nah. Fir'aun tu dak ado urang nan elok dek nyo doh, Bu. Pak. Dak ado urang nan elok, nan elok inyo sorang. Kalau dek Fir'aun dak ado urang nan cadiak doh, Pak. Nan cadiak inyo sorang. Ha. Sampai dia katakan, "Eh, jan manggarik kalian, den bali nyawa kalian bisa." Tu baitu sombongnyo Fir'aun. Ha? Ha. Bagitu sombongnyo Fir'aun. Ah, itulah nan terjadi hari kini ciek-ciek di awak. Parangai-parangai Fir'aun tu turun. Dapek presiden, presiden baparangai Fir'aun. Main ancam sajo. Ep. Ha, main bitu sajo. Main ancam saja. Maka kesombongan Allah akan marah. Allah tidak akan senang kepada orang yang berlaku sombong. Bahkan Rasulullah katakan, solat, puasa, rajin ke masjid, tapi sombong, maka tidak akan pernah masuk ke dalam sorga sebiji bayam kesombongan di dalam jiwanya. Nah, kan payah awak deh, Pak. Ya dak? Awak rajin je ka masajik, kecek awak, awak jo nan santiang. Awak rajin jo baco Al-Quran, kecek awak, awak jo nan hebat, tapi di dalam jiwa awak mangalogak. Muncul kesombongan, nan hebat di nagari ko den, nan santiang di daerah ko den, nan pandai di kecamatan ko den. Dak ado lai nan bakuaso den kini ko. Ah, tunggu, kata Allah. Tunggu, kata Allah. Sittatu asya tubtilul amal. Ado anam pakaro nan dak bisa Allah manarimo amal ibadahnyo. Rusak amal ibadah. Dek apo? Salah satu adalah sifat sombong. Ko nan harus awak barasiahkan di bulan Ramadan ko. A nan ka awak sombongkan? Harato banyak. Bara harato apak jo ibu? Hah? Masih bisa triliun disebut dak? 10 triliun, 20 triliun masih bisa. Nabi Sulaiman kaya. Kayo Nabi Sulaiman, jo samuik ketek bisa mangecek, bisa berbicara. Lai ado urang kayo di Indonesia ko nan bisa mangecek jo samuik? Jan ka jo samuik, tando sombong urang kayo kini, apak-apak jo ibu-ibu, jo tetangga dak baelokan, jo tetangga ndak baelokan, tu sombong namanya. Nabi Sulaiman kaya, ruk'an sujada, tetap ruku dan sujud kepada Allah. Awak ko harato, harato pusako nan awak paliaronyo, pi sombong ka langik lo. Ha? Harato kaum nan awak pacik kini, sombong bukan main doh. Dak ado, ado ka awak sombongkan. Suaro rancak nan ka awak banggakan. Lai ado urang nan azan di Lintau Buo Utara ko atau Sembilan Koto atau di Tanah Datar, baranti aia mangalir dek nyo? Dak. Nabi Daud kalau azan, Pak, sakali azan, air laut berhenti, air sungai berhenti, dek rancak suaro Nabi Daud. Sombongkah Nabi Daud? Ruka'an sujada, tetap rukuk dan sujud kepada Allah. Alai. Ndak ado nan paralu awak sombongkan. Bantuak rancak nan ka awak banggakan kini ko. Allah ndak mangecekkan Nabi Muhammad rancak. Nan rancak diciptakan oleh Allah adalah Nabi Yusuf. Nenek-nenek ndak bagigi, eh. Eh, Bu, nampak Nabi Yusuf tu, eh? Gigi jari tu. Ende rancak anak bujang ko lah. Nenek-nenek ndak bagigi masih mangecek Nabi Yusuf tu rancak. Nan ado di zaman awak kini ko mati karancakannyo, Pak. Mati karancaan yo lai banyak. Yo, Bu? Ndak bantuak rancak. Nabi Yusuf ganteng. Ruka'an sujada, tetap rukuk dan sujud kepada Allah. Nah, aleh, pangkek. Oh, ambo kini presiden, ambo kini wakil presiden, ambo A, ambo B, ambo C, ambo ketua Baznas Tanah Datar kini. Lalu sombong, Pak. A nan ka disombongkan? A nan ka disombongkan? Ha? Nan ka disombongkan, ha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangkek partamonyo tu Habibullah, kekasih Allah. Nan kaduo pangkek Nabi Muhammad itu rahmatul lil alamin, manjadi rahmat bagi seluruh, di ma duduak inyo katuju urang, dak tibo inyo rusuah ati urang. Ako dak tibo awak mako rusuah urang. Ha, itulah dak ado, an salah di awak tu, Pak. Sombong je awak. Dak ado urang, alhamdulillah, lai dak ado paja di siko doh. Ado awak. Apo dek ado paja siko kan? Ko lah ka marusak acara awak lo ko. Ha, sombong awak. Ado ka awak sombong. Rahmatul lil alamin. Nan katigo, Nabi Muhammad itu uswatun hasanah, tompek suri tauladan, tompek mancontoh sagala sasuatu. Pangkek nan tertinggi nan ado di Nabi Muhammad itu Al-Amin, dapek dipercaya. Ko bini jo dak picayo ka awak, mangaku dipicayo lo dek urang banyak. Ah, ka payah awak disombong, Pak. Dek sombong. Bini jo anak dak picayo ka awak. Nan awak balagak ka urang, den ko paliang hebat ko. Nan den ko bisa dipicayo ko. Nan den ko samo jo Nabi Muhammad Al-Amin. Akan dak bautak lo awak kiro-kiro tu. Alun nan ka awak sombongkan. Nabi Muhammad Habibullah, rahmatul alamin, uswatun hasanah, Al-Amin, dijamin untuk masuk ke dalam sorga, ruka'an sujada, tetap rukuk dan sujud kepada Allah. Kenapa? Jiwa Nabi Muhammad itu selalu bersih. Ako nan ka awak contoh, apak-apak dan ibu-ibu, sasuai jo ayat tadi, "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Nan kaduo, panyakik nan ado di dalam diri manusia nan payah maubeknyo adalah prasangka buruk. Ha, lah dipakai kacomato model ko, lah -1, -1 sabolah, nan paja deh buruak je bantuak nampak dek awak. Urang lain tetap buruak, dak pakai kaco. Eh, tambah buruak paja nampak dek den. Hah? Model mancaliak antu den paja kah? Itu berarti ado jiwa prasangka buruak ka urang, Pak. Ko ayat, "Ya ayyuhallazina amanu, ijtanibu katsiran minaz-zon." Oi, ang bariman dak? Yo, jangan berprasangka buruak ka urang. Karena berprasangka buruk kepada orang, sebagian adalah dosa. Kalua jo dari rumah baru, eh. Eh, tu Honda sia lo nan parkir situ tu. Alah urusan ka situ. Sampai ka situ urusan awak. Tu kan yo nene awak di ibu-ibu tu. Parkir Honda kawan di rumah kawan, terserahlah mau bersilaturahmi, tapi awak langsung curiga. Pitih a lo nan diantannyo pagi kini. A lo urusan awak. Jadi kalau sudah berprasangka, Pak, ndak ado. Berprasangka buruk. Mako Menteri Agama tu berang ka awak dek berprasangka buruk ka umat Islam. Mikrofon ndak buliah kare-kare. Dek berprasangka buruk, raso mikrofon ko ka mausak, ka manyakikan talingo urang lain. Hah? Baa dek dikecekannyo suaro azan samo juo suaro anjiang, dek berprasangka buruk. Mungkin nyo manarimo pitih dari nan lain tu, nan awak dipaburuakannyo. Akolah dek apak-apak, bulan Ramadan ko nan harus diubek. Jiwa awak ko nan harus diubek. Berprasangka buruk. Mambuek ikan kawan jali, nyo mamanciang ditabeknyo nyo, Pak. Ditabeknyo nyo, inyo nan maisi, inyo nan magiah makan. Awak nan curiga, kan sakik utak awak namonyo tu. Kok jaleh nyo mamaliang di tabek urang, "Eh, ang maliang tadi ya, nampak dek mato kapalo den tadi. Tabek masajik ang panciang yo." Kok ndak nampak? Jadi, kalau sudah ada sifat berprasangka buruk, jan bangga jo jadi urang lai. Jan bangga jo jadi urang lai. Yang berprasangka buruk tu ayam oram, Pak, ibu-ibu. Caliak ayam oram dek ibu. Kalau lalu ado kek sangka, "Hah?" Lalu kuciang, "Hah?" Mangongom taruih jo. Raso ka digaduah nyo oram, Pak. Lalu awaknyo mangongom jo. Lalu kuciang mangongom jo. Tu ayam oram iyo baprasangka buruak taruih nyo. Nyo takuik kalau inyo tagaduah. Kalau tagaduah oram rusak, dak jadi anak talua doh, Pak. Ako ayat Al-Quran maingekkan ka awak. Cubo apak-apak, digigik dek nyamuak, atau digawik dek anak. Bapo raso se? Jan kau, jan, jan! Den lah manggawik sorang. Kalau itu karajonyo, manggawik tukak urang dak samo jo manggawik tukak awak doh, Pak. Dek awak nan banyak dalam iduik kan tu, bantuak lai rancak model bintang pilem, tapi karajo manggawik tukak urang jo. Nan urang dak gata, nan awak manggawik. Ko nan harus awak obati di bulan Ramadan ko. Awak bersihkan jiwa awak. Agar karajo awak siang malam jan manggawik tukak urang jo. Urus diri awak. Paliaro diri awak. Jan urusan urang nan awak paliaro. Mau masuak panjaro urang, mau maliang urang, tu urusan. Tapi kalau nampak benar kesalahannya, baru kita nasihati. Ndak buliah main hakim sendiri doh, Pak. Watawasau bil haq. Eh, kamari ang. Ado nan den sampaikan. Ko paik ko. Itu ndak berprasangka buruk namo. Babeda, Pak. Kalau berprasangka buruk, ko nampak tadi antah a lo nan dibaok dek garim. Ado urang basadakah. Apo lo lah nan ditarimo dek garim, lah kanai bujuak lo garim. Tu berprasangka buruk namo tu. Tu kecek ka kawan ko, den nampak garim awak tadi manarimo bareh dari si anu sakaruang. Padonyo lah awak gaji, bareh a lo nan inyo tarimo tu, tu yo berprasangka tu, Pak. Bacarito urang. Tapi kalau salahnyo, "Eh, garim, ambo ka batanyo jujur ya, tadi manarimo bareh dari sia?" "Dari etek tu." "Baa dek batarimo bareh dari inyo?" "Nyo basadakah ka ambo." Alhamdulillah. Salasai pakaro, Pak. Salasai. Tapi kalau bercuriga, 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 rusak kita bisa memutuskan hubungan tali silaturahim. Adiak, bini, laki, bisa dak baelokan awak karena berprasangka buruk. Jadi, jan solat, jangan hanya ruku, jangan baca Al-Quran, jangan kita hanya berpura-pura bersih hati kita, lupakan. Nan rancaknyo dalam iduik ko mambarasiahan, Pak. Wa afina anin nas. Oi Tuan, den lah bapasangka buruak ka Tuan. Lah banyak doso den ka Tuan ko. Den sangko Tuan tadi maambiak durian, itu sagalo macamnyo, lah babaok ka rumah kamanakan. Kini agiah den maaf. Wa afina anin nas. Saling memberikan maaf sesama manusia. Sai, Pak. Sehingga kita nanti meraih derajat takwa itu di bulan Ramadan ko. Kita tidak ingin Ramadan kita sia-sia. Datang ka masajik, bapuaso di siang hari, tapi ati dak bersih. Lah kan jadi 1 juta baju batik ko bisuak dibaok pai sambayang rayo. Tapi ati busuaknyo, tetap bongkak je, Pak. Kalau tumbuah di Lubuak Jantan, ado di balakang rumah etek ambo, baitu jo tau. Nah, tibo awak, beko ambo lolok di bawah bisuak pagi tu dak. Nah, kadang-kadang baitu awak, iyo, tu namo baruak, Pak. Baruaknyo, nyo binatang. Diagiah nyo makan, nyo mancibia. Dak diagiah makan, nyo mancibia aja. Babaju rancak awak, nyo mancibia aja. Dak babaju awak, mancibia aja. Ah, kecek apo? Baalah baruak ko, baalah caro maubek baruak lai ko nyo. Tu datang bisikan ka ambo, "Dak bisa waang maubek doh, Ustaz. Inyo baruak lah dikodratkan untuak mancibia." Babaju elok waang pulang nyo ka mancibia, indak babaju waang pulang nyo ka mancibia. Oh iyo yah, nyo ko baruak kecek ambo. Tu tibo analisa ambo, baruak tidak sekolah, baruak dak baagamo, baruak indak bautak, dan baruak dikodratkan oleh Allah untuak mancibia-cibia awak. Jadi kalau ado manusia nan suko bitu-bitu buek. Nah, badan-badan manusia, parangai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.